saksi. Sènga', saksè'è. Engko' ta' tao sèttong-persèttong sapana. Bâdânan kota, bâdânan kota. Siapa? Ya, ya, ya. Sè pertama, Sènga', torè pamilih sapa saksè'è nèka telepon kèng anu. Nomor nèka tao nèng tong sapa. Dhâddhi bhâkal la koto-koto, koto-koto, sama jelas. Nomor tello. Tello. VIP. Malah nih. Malah nih. Torè. Nèka anu, nèka daftar nèka. Nomor? 24. Oh, anu, Rian, Endin Kacong. Endin Sindron, celana panjang. Ada nomor 12 ya? 12 cinta ya, tuh ya? Baru, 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 baru. Bongkar. Lain, nèka absen nèka. Kèng saksè'è tuh, sè cocok pamilih sapa sè lain. Dulu sè nga' saporana mungkin kèng nèng manggil nèka tao nèng sèttong per sèttong sapa. Tolong. Berapa, Bu? Hah? 18 nèng telepon kursi. Berapa? 23. Sè saksè'è, lho, itu tao nèng, itu jili pamilih sapa sè lain. Nomor berapa? Oh, ini Pak Mangko, iya, tello', tello', ya, bareng. Saya sambung, Bosman. Nomor berapa? Oh, telepon, Minggu Mangrus. Sapa kalambhi konèng? Direktur Cibah Harus, ya. Anu, bâbuwân. Iyâ. Ta' tao. Iyâ, iyâ, anu. Nomor tiga, nomor berapa? Oh, nomor 23 nèka tamang. Nomor bâbuwân. Bâbuwân. Oh, bânnè, Dimas Pakong. Pak Bos, Pak Kabar. Matur. Sorry, sorry, selain. Imbang, Reng. Seimbang, Reng, la padâ berrâ'na. Iyâ, mon bâri'-bâri' dinna', Reng, aja longkang, aja macem. Nomor catur, catur, catur. Tenang. Arapa kèna? Jhâ' marè ta' ghunjhâk siaran langsung. Lain. Sè nyongngo' dâri Arab. Lain, lain, nih, Kak Fu. Ada bagus, Pak. Aku. Dimas Dika di kedua. Berkati. Jalan aku tinggal. Bârâ', bârâ', pangadhep, pangadhep. Jadi, ini semuanya masuk. Dua, tunangan. Nomor 13 sareng nomor 1. Kemudian, Kok imbang, ya? Hah? Marè, mana kalambhi potè di mana? Tadi siapa? Momen ngerak. Dua. Nomor 39. Baru masuk. Anyo, anyo, anyo. Haji Saleh. Bintang Sakti. Ayo, nèka, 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 nomor. Nomor anu, nomor putih. Nomor batu. Batu masuk. Bânnè anu, bânnè Mama Lemun nyaman, ya. Sering anu, Abdurrahman sudah ngomong. Minta Mama Lemun apa? Yang mana? 39. Siapa sih, Bang? Oh, Mamang, Mamang anu ya, Mamang. Mamang gerak. Kenapa, Mamang? Mamang siapa? Mamang Koki. Toro, Marhatib, 42, nomor 42, Marhatib. Marhatib Kalarakan, nomor 42. Lain, lain. Lain, ah. Ah, Hendri, jaringan subuh. Jaringan subuh nomor 6, cari, cari, Bang Hakim. Boleh. Jaringan subuh. Pol. Oh. Bisa. Halo. Bisa. Saku sapa sebentar? Oh, Bu. Paya, Isan. Pas tangan kangkung, Dor. Isan siapa? Isan, Isan siapa? Boleh. Iya, iya. Joko Kendil, ya. Iya, iya. Iya, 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 di kemarin, tenang, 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 tenang. Ya, Ki, mau menikmati angin seppo-seppo ya, Ki, ya. Iya, iya, iya. Tadâ' borgol kret-kret dâ' jero kana. Adâ', Sandi. Oh, nomor 4 baru mengadep sareng nomor 42. Apa lagi? 42 sareng 4, selain. Mas Baru. Baru, Ketua Hendri, nomor 6. Nomor 6. Nomor 5, Ketua Hendri, toro, toro, Hendri, nomor 5. Nomor 5, sareng nomor 42, 47. Toro pangompolanna nèka, karo tello sampun namong. Ya, pakai lerong. Ya, pakai lerong. Lapangan Asam Manis, Bos. Apaan kan tello'? Siapa? Selamat datang kepada Kepala Desa Bendung. Iyâ, Ko. Pakat ka panggung. Tuh, jadi ketika. Ta' tuh jedhu, na'. Hah? Ta' tuh jedhu, cè' sakè'. Aduh. Oh, terima kasih. Selamat datang kepada Bapak Kepala Desa Panempan beserta Kepala Desa Kanginan, Strip Lurah Kanginan. Selamat datang, mudah-mudahan terhibur. Pas bisa nunggu, ya. Bisa nunggu. Ya, bener, pada nunggu, ya, bener. Kalèbun Kanginan, kalèbun Panempan. Torè, nèka karè nomer sè ghi' ta' ngadhep, è daftar penghuni nèka nomer 42, 47, nomer Awak ini lima, awak ini yang main full. Mbak Muharram. Halo. Assalamualaikum. Di Roma nih. Halo, Assalamualaikum. Halo. Yang gue ya, Koko, yang gue ya, Koko. Arè nyambi cadan. Iya, iya, iya. Iya, iya. Kol bârâmpa lagu? Mangkat setengah enam. Hah? Setengah enam. Pernah padâ mau kan? Padâ tokè kangèna? Padâ. Tokè kangèna. Hah? Masa, Pak? Siram di atas es. Burung la, sè mellè ngajhi. Burung sè mellè ngajhi. Kita daftar sapè malem tadâ'. Ta' dhâddhi. Daftar sapè malem ta' dhâddhi. Iyâ la, apa dia bisa, Man? Satu, satu, satu. Satu, satu. Oh, bâ'na neng nyadâ' rowa. Bân ghi' buru marè lè. Pulang polè. Iyâ. Iyâ, bânnè. Neng Akrom rowa. Iyâ, mon judul pagghun kana'. Nah, karena ini kampung. Lah. Langsung la. Langsung. Mau panas kena? Angan tuh. Oke. Mata anu, berarti sè ghellâ' tep aktif, Bun. Nanti dia di rumah dia. ghellâ' rèya. Eh, sè ghellâ' ta' aktif. Ta' aktif satèya. Coba congo' polè. Dhâddhi, dhâddhi manabi bâdâ protesan, nèka tidak berlaku. Artèna panitia tidak melayani protes. Boneka. Asal sapa sè ngatur ki suruh kasakan, kasè' butuh, kasè' dâri apa kèng padâ onèng. Dhâddhi mon pas boro marèna, nèng sala-sala buru, buru mèra-mèra, bang oto mèra konèng. Bisa bârâ'ân, berarti kèng ma'an kèng anu dhibi' sampèyan. Ana apa? Sebagai dewan juri, suara ke atas. Lingga sareng Pak Bupati, menabi Cè', capon tadâ', tadâ' orèng capon Pak Pai. Ada yang perlu disampaikan? Sing lè dâpa' ka compo', wah, bâdâ. Oh. Para Sarip sareng Jenda sebagai petugas bendera kecil, sebagai tambang kunjungi. Oh. Haji Selawi sareng Budi, Budi ini kapan beda? Haji Selawi sareng kata sini. Iki mellè anu, tethering. Iki kotak. Yang kedua, dari Surya. Marèn, namong untuk panitia nèka marèn bâdâ petugas marèn. Ya, marèn, marèn. Iya, disule. Baru kita, kita. Ya, kita, kita, pas. Di Selawi, Pak Cukup. Ada yang perlu disampaikan kepada semua petugas. Mas Wani. Starter. Siapa? Dan petugas bendera kecil. Asapo, Rik? Asapo, yo? Bro, di kelam, di mana, bener? Ada embos trau, Jentori. Bahan terbaru. Keluar. Tang di' sè mèra la marè ghuy malem, kan? Ta' marè jâ' kènè'. Adâ'. Ta' ngartè ko', ledina, apa jâ', jâ' ko'. Umar mellè. Iya. Mellè roko' opat ennem. Baru satu kita. Pasen korè, korè bagi isa. Soro moter ko', maki soro moter, Mas, can ko'. Jâ' ghun lari can ko'. Penting ya, bâdâ can ko'. Opat apa? Opat tower ko'. Iya, opat keren. Mellè nem pres. Nem biki. Mellè roko'. Mellè songko', pesen anu ya, apa? Korè. Korè pesen anu. Per dua jâ' ollè sèttong dâ' iyâ. Sapa tao bina' kana', bi' engko' èfoto. Masa wa' rokon la marè sambi nyangko. Tapi orèng isa lè sambi polè wa' di sekitar. Cè' ollè anu, ro, ècorèt, apa? Cukai rowa. Dâ' iyâ. Oli, Jar, Jar. Oli, yâ. Tako' akunjek, yâ. Ngartè bâ'na ta' akunjek secara langsung. Jhâ' nyandher kana', mesin kana'. Ser-neser bâdâ nombor. Aban bâ'na. Aban bâ'na. Ci. Kala gaul, yuk. Kala gaul. Oh. Woi. Kala gaul. Kecamatan ta' jelleng. Pong-dipong ding malem ta' mending apa? Yâ, kuli, juwâl ka sapa? Sapa? Hah? Nyong Ajin. Kuwi jere' berengkus. Enggak berengkus. Nyaman. Nyender, Cong. Yâ, Sufyan capo' lagi. Dimma? Capo', yâ. Jo. Terima kasih sampai yuk ikut Kendar, kemarin 76 nang tenang, kita mulai. Ya, penghulu nèka pon lastarè makempol sadhâjâ panitia. Nèka, èmot ghi' sadhâjâ pangerrap sapè, mèlè ta' terjadi seperti sè èalami è Bogor. Dhâddhi, manabi pandhira rajâ nèka ongghâ ka attas, pas perpan salèbân so pandhira kènè', essa. Essa. Artèna pandhira rajâ ka attas, pandhira kènè', pandhira toron, pas salèbân è tengnga. Entar lu, maren, maren pagghun mèlo katoju'an, kana'. Wuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa, korè' uga. Ya, Pak Kecu. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Kapolsek Pademawu beserta anggotanya. Yang kami hormati Bapak Danramil Pademawu beserta anggotanya. Bapak Camat Pademawu beserta staf-stafnya, juga kami hormati Bapak Kepala Desa Mortaji. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para pangerrap, pemilik kerrap sè ngèrèng lomba è arè mangkèn. Oh, pala, pala. Hormati. Dan sadhâjâ para tokoh pangerrap, baik dari Kabupaten Bangkalan, Sampang dan Sumenep, juga Pamekasan yang berkenan hadir pada saat hari ini, dan kaulâ juga menyampaikan banyak-banyak terima kasih. Dan sadhâjâ para pedagang-pedagang kaki lima yang kaulâ juga hormati. Saos mangkèn ka'dinto di tingkat kewilayahan Kecamatan Pamekasan atau di Kabupaten Pamekasan adalah yang paling terakhir. Karena di Kawedanan Waru sudah selesai, Kawedanan Pegantenan sudah selesai, Kawedanan Galis sudah selesai, maka ini bagian Kota Pamekasan yang terakhir. Halo, Dem, bâdâ è dimma, Kak? Pon kaulâ selaku Ketua Pakar Sakèra Kabupaten Pamekasan beserta anggota menyampaikan mator sakalangkong dâ' sadhâjâ sè ka'dimma bisa aghi-pangghi è lapangan Burunan Asem Manis Desa Mertaji ka'dinto. Moga-moga dalam keadaan sehat walafiat. Hah? Dan moga-moga pelaksanaan terapan sate tingkat kewedanan Pamekasan yang dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 4 Agustus tahun 2024, semoga berjalan lancar. Monetes ya, King, lah. Monetes. Aman terkendali. Sesuai dengan Iya, nang Google. Tentunya, nèka bâdâ sen-pessen dâri Pak Kapolres Pamekasan. Pertama, dâ' panjhennengngan sadhâjâ sè bâdâ è lapangan terap ka'dinto, ta' kèngèng abhâkta sajân otabâ sèmpi. Dhâddhi, manabi sala sèttong bâdâ sè abhâkta sajân, langkong saè tètèp dhibi'. Maka, dhân kaulâ selaku ketua panitia, selaku ketua Pakar Sakèra Kabupaten Pamekasan, seandainya sampai ketangkap oleh petugas, maka dhân kaulâ tidak tanggung jawab. Seterusnya, Coba anu polè, enjâ', Pak, dâ' iyâ lakaran, Pak. Dâ' iyâ lakaran, sè lemma'-lemma' bâdâ iklan langsung. Iyâ. Maka banyak petugas preman è lao' kan. Jadi, sè pentèng yâ dâ' ro live, Pak, anu. Panèka bânnè ajang main atau ajang judi, akan tetapi ajang silaturahmi. Dan moga-moga sadhâjâ pakaryan mangkèn nèka, ya Allah Ta'ala parèngana lanjhâng omor sadhâjâ. Bisa è tingkat kawedanan sè bhâkal dâteng è taon 2025. Dan moga-moga sadhâjâ èparèngana kakowadhân, kellar sareng Allah, mudhâ-mudhâ sapè sè padâ sè ta' santa' sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Maka, tentunya selaku ketua Pakar Sakèra Kabupaten Pamekasan menyatakan terap tingkat kawedanan Pamekasan tanggal 4 Agustus tahun 2024, saya nyatakan bisa dimulai. Ih, coba di sini. Iya, polin pada Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya serahkan langsung ke MC, Saudara Wawan. Di rumah. Assalamualaikum, dan saudara Bapak Haji Muhammad Fahrul Fasih, Kades Jalan Laut, sekaligus Ketua Pakar Sakèra Kabupaten Pamekasan, sè ampon secara resmi membuka Kan langsung keluar. Kan takut keluar. Sè pentèng bân è adâ' rowa, kèng mon langsung neng kamera film, ta' bisa. Oh, apa, apa, apa? Entar, ah. Ayo, bâgi emban, yâ. Mbak Rusdi. Bapak dâ' mana aku? Nah, itu, nga' tang di. Ulang. Pemilik sapè, nèka 48 pasang sapè, sanaos ka'dinto bânnya' sè kosong. Ya, nomor 2, bongkar, bongkar. Iya, ulang polè. Bongkar amoso. Ulang polè, mon ngajhi. 40. 56 jaringan sibuk, Bapak Andi Pamekasan, nomor 60, 40, 8, Baby Boy Melindos Mas, Bu. Nah, ini kalaku. Nomor 9, Pancoran Mas, 10, Geng Motor Junior, 11, Rembulan Liar, 12, Alam Liar, 13, Terbang Sakti, 14, Coba gelu, beri titik deh. 15, Naga Mas, pola, pola anu, mele simpan. Bapak-bapak yang siap saja lagi. Ya. Kalau tadi sukan bahasanya nanti, wis, ujung atau muara. Anu aktif ya? Aktif, monetis aktif. Yaitu, iya, pada tanggal 11. Pada tanggal 11 Agustus tahun 2024, artèpon Minggu sè bhâkal dâteng, anèka akan digelar lomba karapan sapi tingkat Kabupaten Pamekasan tahun 2024. Kemudian Raja Lombok Bali. Kamerana agak kiri. Siap, siap. Siap, Bos. Satu kali itu ampun, Pak. Kasih informasi ya, nanti langsung kami hitung waktunya. Yang nomor 2, nomor 2, nomor 1, bongkar. Ketemu kades Telanaken, Pamekasan. Jadi mungkin dari asal Lentang Merah. Anosa nomor 2, Bintang Timur, ketemu kades Labu Laok, Pamekasan. Jadi mungkin Timur asal Lentang Putih. 340 langsung 56 jaringan sibuk, ujung kedibi' nomor 60. 40. Nomor 8 ujung kedibi', Baby Boy Melindos Mas. Pakai cek dari villa, Mas. Enjo. Guna tas rowa. Mbak, coba keluar dulu. Kan bi' bâ'na ghun coba berri' titi, apana sè berri' titi? Budina. Adâ' neng jiyâ. Adâ' berarti bân ta' maso'. Ta' maso' berarti. Mortajin tadâ'. Ta' maso' berarti, Bu. Neng wi live kalèro. Keluar dulu. Enggak, enggak. Enggak ada, enggak. Hah? Iya, bener ya? Iya, bener ya? Pak. Tara la sabâ' jiyâ. Bânnè, bânnè, dinna' kanca. La sabâ' jiyâ. Neng kamera Philip, ah. Lokasi di Pamekasan, Bos. Rèya, mon bâdâ mortajin rèya. Nah, coba dulu, Pak Gu. Enga' cè' becek. Pak, Pak, Pak. Kemarin main lagi. Cerita lagi juga. Ayo, ayo. Berapa, berapa? Ayo. Coba deh, nomor 315, RKL, tanpa akibat habis pengucuran. Bongkar, bongkar. Ibu dari Meli. Pancoran Mas, Jen Motor Junior, Rembulan Rian, Alat, Alat Junior, Sakti, Monster Junior, Naga Mas, Sandang Angin. Koregal. Para, para, para. Bâdâ. Berarti peserta terbanyak untuk tingkat X Kawedanan se-Madura. Kita paling banyak itu. Oke. ghellem sambi. Jhâ' la toro'aghin ghellu' teppan pessa' ro. Terima kasih informasinya, Bapak Kislawi. Ya, nomor 2, nomor 2, nomor sèttong bongkar. Kedudukan Celanakan Pamekasan. Pada mungkin boras Lompang Merah. Amoso nomor 2 Bintang Timur, kados Nyelabu Laut Pamekasan. Pada mungkin timur asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa keeping ke nomor 3, kosong, nomor 4, nomor 3, kosong, nomor 4 cukup kosong. Kita lanjut langsung nomor 5, amoso nomor 6, nomor 5 Jaringan Sibuk Hendri Pamekasan, amoso nomor 6, kosong. Jadi nomor 5 panèka ya ketiga. Tiga polè bâdâ nomor 7, amoso nomor 8, nomor 7 kosong, nomor 8 ya ketiga. Baby Boy Melindos Mas. Ayo. Waktu kita 27 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Bareng. Aduh. Oke. Nèka rèng juwâl nèka sè nyaman. Mon ta', oke, pada narè'an dulu. Coba ta' ngartè lagi. Saya ngartè ya. Kaulâ juga ngartè ya. 1 menit 18 detik waktu tersisa sekarang. Bongkar, amoso Bintang Timur. Pani dem, kita dateng. Jangan gol. Pun bertahan. 1 menit tersisa sekarang. Namun bisa mundur. 50. 40. 30. Bu, aghudhek, aghudhek. 20. Oh, palang. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Arèya mau sentang di salah satu kemarin. Sekarang berapa doang? Aduh, sudah. Putih. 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 Foto semenang. Nomor 2 Bintang Timur, Pulau Pamekasan. Hah? Lima ada. Nah, akhir 21 dia. Sedangkan nomor 3, amoso nomor 4, kembali kosong, kita langsung lanjut nomor 5, amoso nomor 6. Nomor 5, Jaringan Sibuk, Bapak Hendri Pamekasan, ya, kalau ketemu, pada mungkin pada asal Lentang Merah. Dan mau senang. Baru, segera informasi atas atau bawah. Bâri' kan kok dikit. Baby Boy Melindos Mas. Nah, di pelang tak gerak. Lara. Ternaker TV. Hilang dari peredaran. Cak tambi kene, ketembi kene. Rek kok pas nemu raja? Kayak gerak. Sakit, sakit. Bolong, Lek. Sè lagu apa, Pak? Ora, Pak, nunggu gor kabeh gorden. Nah, sè acaca laèn, Dul, ngoca', Dul. Anu, lah, ini mano? Apa jadi kita kebiko, Bon? Hah? Billahi, polana gandeng, polana gandeng sana. Ya, tang di' cantik lagi, ya. Oh, saya cantik, jangan sampai gini, saya cantik. Murah aja, tang di'. Aku tak ngumpul, Kak. Ya, col, col. Bu, Bu, Bu. Col. Atas atau bawah? Berkait engkes, Kak. Bapak. Bawah. Oke, terima kasih. Oh. Nomor 5, oh. Nyokot nomor. Berapa, berapa, Kak? Pet. Pet. Mata aja dekat. Sebagian nomor pertama, nomor 8, nomor pertama kosong. Tapi nomor 8, Lindas Mas Kacamata, Pamekasan. Bagi mungkin Tebor asal Lempang Kote. Ada nomor ketiga. Sampai tadi, betul sini. Atas atau bawah? Sebagai tiga nomor 9, atas nomor 10, nomor 9 Pancoran Emas, Kota Bapak Gawi, Pamekasan. Atas nomor 10, Geng Motor Junior Mansur, Lanaken. Panggilan terakhir untuk persiapan. 11, 12, rembulan liar. Atas alam liar. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ayo. Oh, lauban. Cuma penter YouTuber ya. An. Ong. Lagi sesekon, aja terus. Ya, ya, rap sekon, ah. Tak tahu. Ngedit sara, penting bâdâ sekon. Nah, ngedit sara. Lah, mangga mangolè pèssè ta' sara ghâllu. Ayo, waktu tersisa 1 menit. Lima, nomor berapa mundur? 50. 40. Iya, iya, iya. Atas bawah. Atas nomor. Nomor 4. Mas Budi mager. Neked, Herul. Atas bawah. Mah. Iya. Cè' temmo nang setiri kok. Makin ba'an marèna. Ku temmo kèya, mau pas buat. Mau pas endak ke semo, berarti endak ke semo. Kan nang nak. Porok dulu, Bos. Kita endak ke semo, Jo. Informasi nomor 3 atas nama Bobong. Panas apa tadi, Bos? Yuk, menarik supir, menarik supir. Berarti tangan kanan, pertengahan berarti. Menarik supir, tuh, tuh, tuh. Info, info, sekitar nomor 3 atas nama Bobong. Bobo, Budi. Terakhir masuk nomor 9, masuk nomor 10. Jadi ini Budi juga. Tak tahu. Mata jawab, tak dulu. Nomor 9, Pancoran Mas, Kecil Bapak Kawi Pamekasan, Kabupaten Negara asal Lembang. Amusa nomor 10, Geng Motor Junior. Kabupaten Surabaya, Kabupaten Timur asal Lembang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Begini bergaul. Nomor 11 atas nomor 12. Rembulan liar atas alam liar. Mon ngibu, ngibu, Jan. Tang ngibu. Bânnè ta' paju, mamang ngibu lebbi. Berapa? Iya, anu, Jan. Sajan tèngghi, deh. Neng-neng la, ya. Tidak gerak-gerak. Baru ke. Ini kalau perlu. Lima apa aduh sampai. Imbang. Kenapa? Mana le nyiklak? Awas, waktu tersisa 1 menit. Bu, bu, bu. Bân ghâ' pon bârâ' na' terro lè seimbang terro. Ih, toju' kèna, nah. Rebbu ke tèmor maèn. Rebbu ke tèmor maèn. Jo, jo, sèttong, jo, Don, sèttong, Don. Sèttong sarè apa ya? Ini neng-neng cè' ghuli. Alah. Ini neng-neng dâ' iyâ. Oke, terima kasih. Nomor 3, Budut Bodo. Ki ghântèna anu ya. Apa sè tegghu' jhâbân tanang kana? Tanang jhâuh la, bu'en. Ya, iyâ aja. Isi lakaran dâ' iyâ la aja. Bagian live mon dina. Sabar, na mari mul. Satu tersisa sekarang. Mari sekun, kena catet. Iyâ, bâgi na'-kana' ya. Jhâjhân aja. Iyâ, bâgi. Kok ta' kèra ngakan, nunggu. Ngakan dâ' remma. Pala. 30. Din siapa kena? Iya, kena dia. Legend. Oh, bârâ' di Mbak Kami, Bârâ' Tèmor. 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ, jila, ada baru jila, Bang Guru. Iyâ, Salembang Putu Sènga. Nomor 10, Geng Motor Junior, Katon Mansur, Telanakan Pamekasan. Samangkèn nomor 11 sama nomor 12. Nomor 11, Rembulan Liar, Katon Dayat, Telanakan. Mungkin dari asal Lembang Merah. Anu, nomor 12, Alam Liar, Katon Ardian Bima, Telanakan. Mungkin nomor asal Lembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Tanya, Bapak. Banyak ya, berapa peserta? Banyak, guys, untuk pesertanya hampir 48. Sebagai nomor 13 sama nomor 14, Terbang Sakti, Amuso Monster Junior, 15, 16, Naga Mas, Amuso Sandung Angin. Win. Mas Win. Cinta Marano kok ya. Waktu tersisa 1 menit 41 detik. Terus. Mau himbong juga untuk sama jar, Don. Ampun, butuh mal, boh. Ini kepir, Wan, ayo. Bang Grepeng. Iya, ayo. Beras. Beras. Calo-calo balai. Bagus. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Rembulan Liar amoso Alam Liar. Ada pada liar-liar. 10. Rembulan Liar. 1 menit tersisa. Rembulan Liar. 50. Alam Liar. 40. 30. engko' orèng sedheng. Berhubung sè pon bârâ' jâ-najâ. Sembilan, delapan, cil. Loh, aduh, torè' sara ya. Tim sapa? Ya, Salempang Koto Songennep. Nomor 12 Alam Liar, Ketut Ardian Bima. Selamatkan. Sedangkan nomor 13 sama nomor 14, Egar Pengadut, nomor 13 Terbang Sakti. Ketut Siti Wardah, selamatkan, bâdâ mungkin bârâ' Salempang Merah. Amirsa nomor 14 Monster Junior. Ketut Pak Kadar, selamatkan. Bâdâ mungkin Timur, Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Berapa? Semakin tinggi nomor terakhir dari rangkaian babak pertama Pool A, nomor 15 sama nomor 16. Nomor 15 Nagamas, amirsa nomor 16 Sandeng Angin. Berarti Pool A palèng ghâmpang dinna', bongkar. Ma' 515. Bâdâ iyâ. Oh, 37 meter, siap untuk pelepasan. Tarikan. Ya, siap berikan Nagamas sama Sandeng Angin. Pak Firdan ghi' buru molè ghi'. Sapa? Ghi' molè ngerti. Bânnè tang binè wal-juwal lagi tembak, ta' panggil. Dia bâdâ mamang. Kol dâri kol bârâmpa mamang? Kol 9, 9.30. Mamang. Berarti dâri pagi ta' paju dhi' Pak Firdan sana. Iyâ, nyo paju. Pun kali sono. Mbak, mbak ta' nyambi, Mbak? Paè. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 1 mundur. 50. 40. Astagfirullah. Aduh, ketondong. Palang. Masa 5.30 mangkat, bânnè 5.30 mangkat. Apa? 10, sembilan, delapan, enam. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Tujuh. Iya, Salempang Koto Songennep. Nomor 14 Monster Junior, Kader Pak Kadar Celanagan. Terus nomor 15, 16 termasuk Nagamas, Kadus Kodi Propo. Bâdâ mungkin bârâ' Salempang Merah, musuh 16 Sandeng Angin. Muhammad Propo, bâdâ mungkin bârâ' Salempang Potè Pengaduk. Serta Nathan langsung dihitung mundur. Terus. Ini siapa baru itu? Hah? Nah, ini Mbah Mahrus, si baru. Berapa sih baru? Adzan. Ya, Kak, kita suruh coba aja, Kak. Ini tak pakai anu, kan. Iya, tak ada. Nyamanan deh, iya. Tak pakai guli, ya? Hah? Tak pakai guli, tak aku. Hah? Tak aku. Nyaman. Penting bâdâ anu ya, anu sing Galis ya, SMA Galis. Bukan MTS. Bâdâ iyâ, mar bâdâ. Iyâ, sini, KTP, ya. Nyengok. Bân toju' dâ' kena nyeklak dinna' bân ya. Kemudian, kemudian, kemudian. Enggak, Kak, Bang, Bang. Kemudian. Terus kemudian. Rabu, oke. Ba, kemudian. Aja pada Kak aja. Heh. Iyâ, nyoba dulu, ngala' nyaman, nah. Error. Error. Malarat, bân. Sokon ka tèmor kabbhi, padâ. Sokon ka tèmor kabbhi ngangko', ya. Cè' rè bâdâ sè nyaman, ta' endâ' cè' Petro ngajhi ghi'. Ini anda'an sokon. Enjâ' ta' kèra, Masya Allah. Pala. Lopot. Oke, sè kalah menang, sè menang kalah, terus. Boh. Ini asal Lempang Poto sè menang. Berarti nomor 16 kalah. 15 menang. Kedua. Silakan nomor 14, nomor 12, nomor 14 bintang tamu, Kabupaten Kades Karanganyar, Prembo. Punya mungkin dari asal Lempang Merah. Amoso nomor 12, Kelap Alam, Kabupaten Raja Ragis Pamekasan. Bâdâ mungkin nomor asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Iyâ, sokon. Semakin tinggi nomor 19 sama si nomor 20, 19 kosong, 20 itu ketibi, 21 22, 21 kosong, 22 itu ketibi, dan Potè. Lempo la kan melarat, ting dâ' iyâ, ta' bisa. Tujuh, rèng kana' rokon. Ta' ecas, tuh. Hah? Ta' ecas. Masa? Bendesaan, Kak? Miring, Kak? Miring, Kak? Sila, Kak? Kakinya turun, Kak? Terus, terus, turun. Mana? Turun, Kak Den. Terus, Kak Den. Wis, renang dulu. Kok metepah? Lah, ta' nang-tennang, lu, apa? 1 menit 31 detik. Waktu tersisa sekarang. Bintang tamu Amoso Kelap Alam. MPG 19, 20, 22, 22, 22, 22, 22. Dengan lagi mulai tahun ini bahwa tingkat Kabupaten Pamekasan dilaksanakan hari Minggu tanggal 11 Agustus, Minggu sè bhâkal dâteng è lapangan ka'dinto. 24 apa 25? 28. Oh. Sisa 21. 1 menit tersisa sekarang. 61 mundur. 50. Belum. Selek empat. Nomor 15, ya. Pandang. 40. Nomor 5, Rek. Yang Protes. 30. Dua. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, Bhâreng. Aduh. Dua salontar foto Sumenep. Nomor 13 Kelab Alat, Kabupaten Haji Ragis Pamekasan. Semakin nomor 19 Agus nomor 20. Nomor 19 kosong 20 yang telah terjadi. Bertudah Kabupaten Mukhlis Pamekasan. Pada makin nomor asal Pak Kote. Terakhir. Semakin tinggal juga di terjadi 21, 22. 21 kosong. 22 yang telah terjadi Dendeng Kote. Haji Ahmad Pelanakan. Andi menunjukkan botol ketitik. Siap-siap, 23, 24, Naga Mas, Amuso Satria Sakti. Yo, Yong, ji gua ngaku, Yong, yo. Ya, nah, diri, anu, gigi setoron. Kan kita tahu Om Doni, beneng jija. Mana ya, Kak? Iya, ru, di mana Karanganyar, ya? Kan yang Situng, mana Karanganyar. Bagi nak kanak, kanak, bagi bobo, kanak. Ini aku pernah. Nah, aku numpang lagi. Ya, Kak. Dong, tang kopi ka lagi dong, ambil kopi dong. Saya, Cuma aing ngebut, soal. Saya kopi, mungkin tangan di, ya. Apa udah sih, Mbak, dulu? Iya, kopi juga lagi kopi. Kopi, anu, Jong. Lah, sip. Kan nyaman, mi koro. Saya ngapa? Boleh, boleh, boleh. Dendeng Kote Haji Ahong. Mangan. Ini, Kak, ini, Kak. Lah, sè bâdâ di la kakak. Kakak nanti, Jong. 1 menit tersisa sekarang. 60 meter. 50. Lah, nyeklak, toju'. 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 40. Ah. Ada lah. Ya, ya. Cul. Atas atau bawah? Bawah. Oke. Dua lo, nah. Dua, dua, dua. Iya. Semakin nomor 21, nomor 22. Nomor 22, Ki Boneka John Bobor. 21 kosong, 22 ketibi, Dendeng Kote Haji Ahmad Pelanakan. Bâdâ mungkin tèmor asal Lembang Putih. Terakhir. Lima. Sebagai bagian nomor 23, nomor 24. Nomor 23 Naga Mas, katon garis kodik berapa? Abis nomor 24 Satria Sakti, Haji Imron Pelanakan. Sakami 26, Cator, amoso langkah 1000. 27, 28, Dor Tudor JM. Amoso nomor 28 Gempar. 29, 30, Harapan Cinta, amoso Angin Topan. 37, amoso nomor 32, Tonjoli Pote, amoso Jaka Sepuh. 1 menit tersisa sekarang. 67 mundur. 50. 40. Ayo, kacang. Aduh, sama-sama. 30. Ayo. Dua mau, Bang. 20. Awas, ayo. Kacang, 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 kacang. Cul. Atas atau bawah? Kelas Palembang Kota Sumenep. Nomor 22 Bandung Raja Ahmad Pelanaken Pamekasan. Semakin nomor 23, masih nomor 24, nomor 23 Naga Mas Kota Gadis Koti Propo. Jadi merah. Satria Sakti. Kata Haji Imran Pelanaken, pada mungkin nomor asal Lembang Bote. 3 menit dimulai dari sekarang. Dapat tiga sama 26, Cantor amoso langkah 1000. Notop. Ambul. Arapa, Pak? Coba bisa ya. Ngala' sè subit, anu. Subit colokan. Iyâ. Concongan. 1 menit tersisa sekarang. Tanya apa boleh? 40. 20. Oke, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cus! Sè kala menang, sè menang kala. Aduh, Iya, Salempang Kota Sumenep. Tapi nomor 24 kala, 23 menang. Iyâ. Semakin nomor 25, amoso nomor 26. Nomor 25 Cator, Kapten Umar Prebo. Pada makin bola asal Lempang Merah. Yo, ora. Amoso nomor 26 Langkah 1000, Kapten Ibu Pamekasan. Hah? Pada makin nomor asal Lempang Putih. 3 menit dimulai dari sekarang. Nyawa. Nomor 24 dari Bidang JN, Kabupaten Pelanaken, amoso nomor 23 Kembang, Kabupaten Haji Suri Pelanaken. Mun laku bâreng Mas Bogel. Panggilan terakhir untuk persiapan. Buat saksikan, 29 Harapan Cinta amoso Angin Topan. 33 amoso nomor 32, Jepeli Bote amoso Jaka Sembun. Baik. Iyâ. Iyâ, iyâ, sudah. Hormat. Waktu kita 2 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 25, 26, Cator amoso Langkah 1000. 27 amoso nomor 27, Door to Door JM amoso Gempar dengan siapa bikinnya. 29 30 juga siap-siap. Nomor 29 Harapan Cinta, Mati Pelanaken. Amoso nomor 30 Angin Topan, Kades Bendung Perebo, Pamekasan. Wah. Apa sih, jadi lah. Larangan bodoh. Bânnya' sè nyongngo' Facebook. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Waduh. Salah kena tuh. Wah, oke dulu. 1 menit tersisa, sekarang. 6 detik, 1 mundur. 50.